Para que puedan visitar las casas de ellos, si quieren se pueden vestir como ellos. En todos los lagos, la mayoría de los lagos del mundo, es muy común ver este juego. ¿Ok? Aquí las personas casi todo lo fabrican con esto, ¿no? Las casas, las islas, los botes. Aka walsat sarnaqaptxa, k'awna katuri, chawlla katuri. Ukhamaraki wawajanaka escuelar sararaki, ukhama nanak sarapxarakpun, ukat aka walsat. Ukhamarak aka tutur manqhanak saraptxa, panini kutt'anxapta, a veces kimsani. Taxi romántico.